রোগীকে নেওয়ার জন্য। তো আজকে আমাদের মাননীয় এমএলএ সাহেবের ফান্ড থেকে এটাকে আমরা আরেকবার। Thank you. এখন আমরা welcome speech, স্বাগতম ভাষণ হিসাবে আমি আমাদের এই উনি বক্তৃতা দিবেন। লাস্টে যিনি আমাদের এই এলাকার সমাজসেবক হিসাবে Lebenjoy Reangkeokeo অনুরোধ করব। Sir, je tini nangkukmani jorao nwng nini fund ni hoite khai je ambulance yapharmani, bomo hai nini kharok ma tong? Kha to obviously nwng nini yago power phaikhe, nwng nini a power bai tamo khai, a jaga se borokno sinimani ba. Hwnkhe actually ambulance to naidi, obo sudu oro simiya, all over the world no nwng ambulance to nango. Hwnkhe je jaga chwng borokno service rimaya hwnkhe, nwng borokni bagwi nwng obo hai kaisa facilities twi maya hwnkhe, nini yago power tongwi le nwng tamo khainai ba. Ang bagwi ang actually oro 23rd October 2024 o phaimani, aphuru chini MOIC saheb bo saka je ambulance kaisa bai wngya je tongmani abo onek maintenance kwbang, hwnkhe kisa latest equipment gwnang, amo hai ambulance nangnai ni, hwnkhe SDM no ang sahoka, SDM saheb bo saka, chwng daktino samung charinai, hwnkhe 3 month ni bisingo obo execute wngkha. Hwnkhe ang bagwi bono bo belai khe hambai ma rio je public ni bagwi obo hai khe dakti dakti no samung chari manmani bagwi. Hambai sir. Je tini MLA fund ni wngwi je Nepal Tila sakham nogo je ambulance yapharjakmani bomo hai ma tongkha ba bwskang rogo ba tei omo hai rok kunu planning rok manjaknai rok omo hai rok uansukmung de tong? First khai chwng belai no tini khusi, chini MLA sir chwngno chini nangkuk somoyo most requirement time o chwngno kaisa ambulance rimani bagwi. Tai chwng chini kwcham ambulance onek no servicing nango, yearly onek bar servicing khaina nango, breakdown wngo, tai onek somoi at a time multiple refer thana nango, aborokno chwng mitigate khaina bagwi chwng obo belai no kothin chini je obo tongmani, obono MLA sir clear khai rikha, ang bagwi ang MLA sir no tei waisa thank you ma sao. Tai chwng obono twi chwng teibo service kaham khe ri mannai, tai patient, public rokno bo teibo service kaham khe ri mannai. Bo PHC rijak sir tini ambulance? Nepal Tila PHC. Hambai sir.